Drophila skanjujući se upita dičnu dobru vilu. O osobo dična, o osobo silna, o mislima starih, kumim te, zbori, kako hitro u prašume močvarne stići, jer usud me gna pticu mošusnu iskat i na drugi svijet sa njim otići, tražeć muško, a bez interesa za me. Zar i ti poželi me? Poželjeh te, jest, al tko i ne bi, o zanosna, no ne časimo časa, već mudro slušaj. Svjetova ima kao u pustinji žeći i u masti odsjaja stoga, onaj drugi ne postoji istinski, već samo odredište što ti biva. Stoga, hrli tamo onim što najbrže jest. To reče i u oblaku svjetla nesta. Drophila zatravljena osta tim predivnim mislima, no slabo obavještena. Njezina je dobra vila zborila mudro, no njojzi posve nerazumljivo. Zamisli se ona što najbrže bi moglo biti na svijetu. Slon, piton, papigica, šumski hesih? Ne zna da ona, ali sve na obzoru misli, nadziraše joj se zlatne zrake spoznaje. Način na koji je Drophila prevalila golemi prostor Sebraškog masiva već je odavno poznat kao fenomen havajskih sanjača. Između ostalih obrađivan i od uglednog stručnjaka Goldbergovskog. On taj fenomen odlučno povezuje s fenomenom sna, što samo po sebi i ne predstavlja neku inspirativnu intuiciju, no govori mnogo o samom znanstveniku. Za razliku od njega zagloba se hvata nekih freudovskih metodoloških postavki, iščitavajući Drophilin san kao erotski, izuzetno ga sa sigurnošću povezujući s elektrinim sindromom, mada i sam ponekad nerado priznajući da mu argumentacija teži prema nuli. U trenu kliknu mladica kao gorski soko. Zraci sunca najbrži su, jer svemirom jezde okrutimice hitajuć da stignu misao neuhvatljivu što tmastim mracima uma beznadežno bludi. Ta spoznaja obodri, ali problem nije riješila. Zracima sunca putovati se nije dalo, jer misli neosvjetljene i dalje slijepo lunjali su sjenitim gudurama njezina uma. U tom trenu probi se trak svjetla i osvjetli misao koja probuđena zasja poput stotine sulica. Drophila radosno uskliknu. Ta misao biva najbrža od sveg, zvjerinja il avetinska on kraj vremena i prostora čemerna. A misao je već spremno brektala, čekajući da je vilovita ljepota pojaše. Drophila skoči na nju, snažno je stegnu zanosnim bedrima, a misao čulno zarza od zadovoljstva te krenu kroz prostor i vrijeme. Drophila radosno kriknu, na snažnim plećima nošena. Ne potreja dugo i ona se nađe u Sebraškim šumama. Bijahu one mračne i prijeteće, prepune aveti i demona što tulješe u maglama otrovnim, što vukuši se ponad močvara glibovitih. Misao neogrijana suncem nestaje isto tako hitro kao što se i stvori. Nešto panjeva na okupu pjevali su staru dječju brojalicu. Zanosan ja sam, malo tko to biti može, osjećaj je strasan. Hvala ti na tom, o Bože, zemlje skladno mirimo, spotiču se neki na nas, svi sve traže činimo, žosku da naš je snas. Mudrost je naša, do vrha puna čaša, i rijetko je neko lijepo panji fazanare, kretanje nam je strano, nećemo to puno kriti, Saslušavši ih do kraja, Sjenih nagovori. O panjevi divni, što plohama svojim sklad postojanja odraz ste. Gdje li naći se mogla ptica mošusna bi nente zvana? Pogleda krasotna avet i eto čuda. Iz žabokrećeni izvirivaše nenteta glava ovićim kljunom opredmećena, a stanovnici močvare suze roniše, smijući se njegovom ne baš uspješnom pregnuću da postane žabom.
Mošusna ptica Nente je po Wurtenheimu biće koje nikad nije predstavljalo stvarni živočiji entitet, jer je predstavljala arhetip tada vrlo izraženog hedonizma koji je prožimao kompletan život tadašnjeg puka i velmuža. Njegovi atributi bili su tek naizgled vezani uz izgled ptice, dok dubljom semantičkom analizom dolazimo do sljedećih odrednica. Prvo, kljun svojom izduženošću očigledno ukazuje na specifičan oblik falusnog simbola, koji na osoben način ukazuje i na prpošnu karnalnost žitelja toga područja. Drugo, velika stopala ukazuju na čvrstu povezanost čovjeka i zemlje, kao i na religijsko obožavanje stopala kod zvjeranaca, kasnije kod Hmirijaca i Sebrašana, modificiranih u obožavanje 3 božanska koljena u boga Gvronosa. Treće, mošusni miris koji širio se oko ptice ukazuje na ljubav prema dobroj i mirisnoj kapljici, koja je nadaliko bila poznata i izvan područja Zvire, Hmirije i Sebraha. U tom trenu začuše se zvuci jutra. Planinski zrak, strasno poput željnog ljubavnika, milovao joj tijelo. Shvativši kob čemernu, Drophila zavapi. Kobili čemerne, zar tek san to bi i put naporan još me i neizvjestan čeka? Umjesto odgovora, sinu svjetlost i ukaza se Ying-Ping, jedinstvo nespojivoga. Svjetova koliko i izbora ima, stog biraj ljepoto, na kom ćeš budna naći se mjesto. To će i uz bljesak nesta. Drophila se probudi našavši se u močvarama sebraškim. Nente ju je motrio začuđeno, a panjevi mudro šutješe. Kad li lijepa Sjen i Avet vidje da uistinu meko joj se biće našlo u močvarama sebraškim, udri ona u suze radosnice. Dok je jecala, nosić prekrasni ispunio joj se suzama, te se na to Nente okrene i zađe ponovno u močvaru predano krekićuć. Drophila, prišavši rubu baruštine, nagovori veliku pticu, koji su tek kljuni oči virili iz bare. Oj Nente, oj ptico krasolika, zar krekešuć loše dane ti provodiš u trenucima slavnim dok obzor je sja, a duša mi gasne ljuvena od ushita. Iz močvare pomalo brbočuć, zarad vode u kljunu, začu se smireni glas. Sjeni i aveti huja haj, govor tvoj krasan li je, al on kraj moći poimanja moga. Što li išteš, kuda ideš, reci. To kaza i spusti se prema močvari još malo, tek ponekad tiho zakreketavši. Tu će Drophila. Ja Sjen sam i Avet, pomoć tvoja moja je nada, jer čuh da ti govor tajni znadeš, što u one svijet vrata otvara, ter ga, molim, reci, i u svijet onaj hitro me odvedi. Na to će ptica. O, stvore ljepoliki, pomoć tebi ja ću, al nagradu kakovu dobiti je meni. Drophila će na to. To moj problem i jest. Usud me tmurni goni, jer tijela ne imadem. Ptica tad izađe iz žabokrećine, skidajući sa sebe blato i gledajući je posve urokljivo. Promisli malo, pa će. Hajde dobro, neka ti je. U drugome svijetu već dugo ne bijah, a i cekin koji dužan mi je momak tamo obitavajući. No problem postoji što riječi ti reći ne znadem, dok k sebi ne dođem. Ljepota djevojka ga upita. Zar u pijanstvu ti opoju okrutnom noć provede, da k sebi nikako doći ti ne ide? Začu se odjednom glazba i sa svih strana k njima dođe raznoliki živalj. Bilo je to vila, aveti, razbojnika, trgovaca, krovopokrivača, opsjenara i ribara, koji su bili nadaleko poznati po lošem pjevanju. Kao i većina ljudi koji sluha ne imadu, njima je pjevanje bilo najmilije, pa zapjevaše na silno čuđenje Drophile i ptice mošusne. Kada vjetar pije, tada duša kliče i snažno ga lije u mekome biće. Zemlja mi je mati, oslonac mi stup, kada svijet se klati, kličem kao ptica, riješite me muke, jer ti mjelac cipelica, mori meni ruke. Kličem kao ptica, riješite me muke, jer ti mjelac cipelica.
Nente sasluša pjesmu u ritmu tapkajući ogromnim nogama. Kriknu od veselja i zapljeska. Bila mu je ta pjesma bliska, premda je ruku na srce odisala određenom neokom neformalnošću. Oduševljeno pogleda Dropilu i će: O, predivnih li stiha, koji toliko jasno ocrtavat znadu ono što kod mene slučaj eto baš nije, već radi se o tom. Kad ne pazim odveć, duša mi ode, a tijelo ljuska ostane. Eto taj se slučaj sirotom mi zbio, ter sa ljuskom pričaš o zanosna. Dropila će na to: Tad dušu nam iskat biva čas. Kud najčešće pobjeć tvoja duša znade? Ptica će: Usred močvara gostiona mala, kud mi duša bježi opajat se gadno. Potražit je tamo istom nam je hora, dok od sebe budalu napravila nije. Krenimo sad hitro, do zabitne krčme, u ruke te uzet ja čak sve i mogu, jer ko ptica majčinog mlijeka ne okusih, a tebi se smočit nema neke potrebe. Dropila ga pogleda očima safirnim i udobno se smjesti na široke mu grudi. Nente krene močvarom hodajući po vodi mokrih stopala, kao prorok neki. Dropila nakon nekog vremena zaspi, osjećajući se ugodno, a ptica mošusna hoda ili hodaj. Prođe sat pokoji i Nente probudi usnulu Avet. Bijahu pred mjestom gdje opajaše mu se duša. Bila je to krčma neugledna, od dasaka zbita, s velikim natpisom krčma. Uzgred, kako to često biva s prčvarnicama, hrana što je posluživaše bila je slasna i nadaleko poznata. Već s vrata vidješe dušu kako u opoju posvemašnjem s krčmarom zbori, gnjaveć ga pripito i zoreću njega ovlaša razroko. Nente uđe u birtiju i zagrmi jarosno: O dušo, o sramoto, van izlazi, o nesrećo, što sramotiš gadno, meko mi biće. Duša niti pisnu, niti zubi škrinu, već se posramljeno doklati. Dropili bi pomalo neugodno, a Nente nastavi: O dušu ti, ne. O dušo moja stoko opojena, vjerna ljubo, ne. Toliko jarostan sam da riječ naći gadnu i tešku ne mogu, što ocrtat bi znala prijezir tebi usmjeren. Djevi je pomoć hora, a ti nesrećo pi, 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 pi. Hitro sada ume uđi. Duša nespretno u njega uđe i istog časa on stade mošusno vonjati. Tupo pogledavši Dropilu, on će: Djevo bajna, pijan sam, ne od ljubavi, već od poročne mi duše. I sklopivš oči, tresnuo tlo sebraško. Kljun ptići zabi se u rahlu zemlju i začu se potmulo hrkanje. Dropila tužno zavapi: O otužna li događaja, pijane zarad duše čekat je čas, da ptica mošusna istrijezni se sada. A već miris tijela nazrijeh u daljinama. Jadna li sam, jadna, što ću i kako ću? Ptica mošusna, Nente zvana, hrči ili hrči. Dropili se treni činjaše dužim od 2 do 3 vječnosti. Sjeti se ona starih stihova: Kada vrijeme puzi, a želja sve leti, stiha ti se sjeti. Prepusti se muzi, zapjevaj ko ptica, o životu, o umijeću. Misao, slon ili papigica, dok na ti slijeću. Jer vrijeme ništa nije, tek tlapnja i privid čudan, u umuti što se krije. Stoga zbaci sva bremena, što krhka ti pleća tišću, i pohrli kud ti se snilo, hrli sjeni kao gvronost čilo. Tek što krasotna sjen to shvati, Nente probudivš se usta i tupo je motreć zjevnu uz škljocaj kljuna ogromnoga. Još mnogi čas tupo bi zureć preda se provodio, da ga sjen u činu tom ne prekinu. Ustaj ptico, Nente zvana, sada velik biva tren, u svijet sjena odlaska, gdje moguće naći ću ono što srce i ostatak bone me ište. Natoči ptica zlovoljno: Ave ti, o ljepolika, istom svisnut ću bonu jer posjedujem glavu.
a Drophila tiho, da rijek njen tek kao lahor dopiraše do nevoljne ptice, će. Bol tvoju skvačam. Te miris nemio što iz drobi pretile, eto, dolaziti. Al u lokvici kiseljaše se avet, što davnimice uminu. Rasol taj blagotvoran, žiče ti bolno ugodnim učinit će. Tako ona reče i tako i bi. Ptica popi lokvicu prije toga izvadiv sićušnu avet iz iste. U tom trenu sinu svjetlost i ukaza se Ying Ping, Drophilina dobra vila. Kako nente naginjac se stao, prisustvo vilinje osta mu posve neprimjetnim. Ying Ping snažnim udarcem opauči pticu u pozadinu, te ista zarova kljunom o močvarno bilje i blato pripadajuće. Kako pade, tako u prepasti je leže čosta. Tusta pozadina u ptice virješe iz bare. Glava pak njegova tekstiljivo je pogledavala ka aveti preljepoj. Vila se okrenu ka Drophili i će. Ptica mamurnom biva i svješću je mulj tupila masan prevladavat je stao. Al udarcem ovim sinut umče bistar, gorskih poput očiju, lijepih ko 1000 gorskih ušiju. Pošto čutiš, ptico, ubrzanjem se zove, il svijesti promjenom razine sve puke. To prozbori i u oblaku svijeta nesta. Kraj 6. epizode. Drophila Nevena Trgovčić. Vilina dobra vila Ana Marija Abramović. Mušusna ptica Nente Alen Topsi Matošević. Čujemo se za tjedan dana.